Los troncos petrificados presentes en el Monumento Natural Pichasca son testigos de los bosques que alguna vez cubrieron el valle. El Agatocilón pichasquensis, pariente de las araucarias, es uno de los más conocidos, cuyos restos aún se observan en los senderos del parque. Flora que hubo en este sector que no está. Acá hubieron araucarias, ¿ya? Hubo un lago. Las araucarias de Pichasca eran grandes y robustas, diferentes a las actuales araucarias del sur de Chile y más similares a las de Australia, y estaban acompañadas de una diversidad de flora, entre las cuales probablemente habitaban helechos y también parientes de lo que serían actualmente arrayanes y pataguas. Y esto conformaban bosques densos y probablemente muy húmedos. Encontrar un tronco fósil en medio del paisaje actual es revivir un bosque perdido en el tiempo.